laitakin ah Kawlgam pen Min Aung Hlaing in ah ana teng khit zawh tun tu hun liantak bang pen bang ci dia mipi galkap ci zong a om hi nawn lo in ah a vekin ah Min Aung Hlaing vive suak mang ta hi ve. In ah Min Aung Hlaing tat ci mah ei a dan hi le bang Zo Mu Mung tat ci mah amau min a tattat a om ta hi cih tua pen mipi theih ding ah hong gen nuam ing. In ah mipi galkap cihcih in ah mipi galkap pen hong tungto taktak ta in ah in tun bang Tonzang ana kiteng zawh kum khat hong cing ta. Tua leh Tonzang in ah independent a ngah zawh kum khat bang a cing ta bang teng sem hiam ci in ah question bang tampi tak a dong nuam pah kai ve maw. Tua leh suak taktak a Tonzang na uk zawh uh kum khat bang cing ta teh tua sungin bang teng khantohna om a mipi in bangzah ciang noptuamna ngah hiam ci in ah kidong lehang. Tua leh Tonzang sungah a teng mipite in ah bang teng supna ngah zaw hiam? Singkhuah nangawn dong a si gui ding bang a bang cia lumuzi sih tak cia lumuzi antang singkhuah i kidon dan a kidong den kei cih dan pian dinmun tung kei mawk hi ta. Tua takte i maban pen lungkhamhuai mahmah. Mipi galkap hi ung ci in ah mipi galkap hong suak takpi in tun mawtawte bang a pai tak ciangah Taingen ah Sizan ten teng khat, mawtawpite teng khat, pongmohkate hi leh 40,000 cih dan a tax na kai lian. Tua tak ciangah ua Hiangzing lamah PDF Zoland ten 15,000, 20,000 cih dan a na la to leuleu. Tua ciangah nidang a mawtawsa pen 40,000 a bei pen mi khat in tua teng khempeuh tax kipia toto ta ih ciangah mawtaw neite in amau sum a sai zo lo ciang mawtaw sap khat pen khangto sak a ciang mi khat in ah teng khat val a mawtaw sap kul ta. Mipi galkap taktak ahi ve, mipi galkap, mipi in pumvak taktak ta tuna pen. Khatvei tak ciangah i Zogam pen a lungkhamhuai dan pen bang ci ding hiam? Min Aung Hlaing pen sabuai tungah i kiho masang siah pen i gam kikhel lo ding. Thauvui thautang tawh inn kinawknawk khak in ah i gam kikhel lo ding. Sabuai tungah hoihtakin ah kilemna i bawl masiah pen i gam sungah daihna hong om lo ding ahih tak ciangah i pu i pa lamsa leitung piancil pan a kipan i Tedim hoihna teng khempeuh bang tunah khang tampi a kilam toto i Zomite neihsa lamsa teng nung in ah khatvei gal hong tun in ah inn hoih lo hoih teng sia khin, inn tampi tak i theihpih zawh loh tampi tak sia. Bek tham lo in ah i Zogam sungah tun sumzon nang bangmah om nawn lo. Mite nuntakna hamsa lua mahmah ta, hamsa lua mahmah ta hi ta. Cih dan in ah i ngaihsut takte pen i gam pen hehpihhuai lua mahmah, tu laitak bang pen keima thu bang hi leh pen eimau mun tekah om hithiat phot in ah gal kido pen do loin om leng a hoih pen ding hi cih tua hoihsa ing. Zogam ah pen Kawlgam bek, i Zogam bek hi kei, Kawlgam bup ah zong tu laitak pen bel bang ci ding hiam? Minam galkapte bek mah a kizang thei penpen hong suak in ah minam galkap ahi lote pen khatvei takte bang ci dia tapong group mah hong suak to ding uh hi cih bel i muhsa hi maw? In tu laitak a PDF Zoland a support mahmah teng bang zong kei bang ka sanggam ka tanau tampi tak om hi. Tuate bang a diakin ah Kawlpi khawng ah khangkhia, Kawlpi khawng ah a tengteng hi in ah Tedim kap ding khawng pen ot cih takah awng kei uh hi ve. A taktakin ah mipi galkap i hih leh democracy deih a, democracy deih a Min Aung Hlaing tawlan i hih leh bang hangah mipite i deihna tawh gamtang lo a, Min Aung Hlaing mah bangah en communist system tawh ei deihna bek sep sawm hi ziau i hiam cih pen maw? Tua leh Tedim kikap ding taktak hi leh mipite tungah, Tedim khuasung mipite tungah vote lak ding. Zomi bup zong kisai lo. Tedim khuasung liante kiangah vote la ding. Tua tungtawn a gamtat ding nasep ding hi mawk ahi ve. Kawlgam bup kikhel nading taktak i deih leh tu a PDF Zoland teng khempeuh a vekin Naypyidaw puaksuk ding. Naypyidaw teng va sim ding, Naypyidaw ah hong tut lian takteh, Zangkong ah Lisei teng hong control khit takteh, Tanzung teng hong ukcip khit takteh, Tedim a te khong a lua liau a Lamkhiu thawng a ei khut nuai ah hong tung ding lel ahi. Tua hi in, mailam tak ciangin ah Zomi tampi takte, Kawlpi a a khangkhia Zomi tampi takte in ah Tedim khawng kap ding khawng thapiak citakin thapiak. Tua leh Kawlpi kap masa ve vua leh na inn na lo na pu na pa khanga na lamsa uh, tu ciang na sum na pai na kholkhol teng uh tawh na lam uh Kawlpi a na tai inn teng uh a zan cin ding na phal takpi mah uh hiam? Tua kingaihsun unla, no Tedim a khangkhia lo PDF Zoland supporter Zomi tampi takte Kawlpi ah galpi a tung masa dingin ah vaihawm sin uh. Tua leh na lungsim takpi hong kithei ding hi cih kei bang amaute a hopih, ka hopihna hi ei.